Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр. Къе за куь фикирдиз чи управление муниципального имущества и землепользования администрациядин куьрелди 2017 лагьай йисуз авур кӀвалахдикай ихтилат ийиз кӀанзава. Ну, са гъвечӀи хьтин отчёт гуз. Сад лагьай заз гатӀундал квез лугьуз кӀанзава основной чи задачаяр чи управлениеди язва республикадин законрин ва маса нормативно-правовой актарин, чи муниципальный райондин уставдин, гьакӀни чи муниципальный райондин нормативно-правовой актарин ва чи управлениедин уставдин бинедаллаз кӀвалахун я. Иниз килигна чи вилик 2017 лагьай йисуз акъвазнавай задачаяр, вопросар ава. Гьабурукай заз исятда квез лагьайвал куьрелди са гъвечӀи ихтилат ийиз кӀанзава. Сад лагьайди са квез лугьун, чи райондин общий площадь чилерин язва 66 625 гектар. Ибурукай чаз сельхозиспользованиедин авазва 39 803 гектар. ГьакӀни чи районда авазва федеральный собственностдин чилер 12 504 гектар и республиканский собственностдин 10 322 гектар. И чилер чна фадлай и алатай йисарани гатӀунна государственный программада разграничение, государственное разграничение земель тухванвайди са хейлин кӀвалах, и алатай йисузни кӀвалахар давам хъувуна. И къенин юкъуз чаз чна разграничение авун чилерин 99% вири авунва чаз эцигнавай пландин. Яни амайди 1% процедура куьтягь жез, гьа процентни язва ама, ну, ихьтин спорный вопросар авай чкаяр, гъвечӀи кӀусар, чна гьабурни яваш-яваш формировать хъийиз, давам хъийиз и сельский администрацийрик, чи поселенийриз гахкузва, дальнейший гьа чилерихъ галаз гьабуру кӀвалахдайвал. Им разграничение патахъай. Чна гьакӀни алатай йисуз основной ихьтин кӀвалахар авайди авунва. Чна сад лагьайди гьабурукай ихьтин лугьун, райондин кьил Нариман Шамсудиновича тапшуругъдин бинедаллаз чна тухвана инвентаризация Ашагастальский сельский администрациядин территориядин чилерин. Полный кӀвалах куьтягьна, вири материал гьазурна, выводар абур вири чна кхьенва. Инлай гьакӀни чна тухвана инвентаризация чилерин КӀахцугърин хуьрерихъ галай. Ашагастальский чилерин инвентаризациядикай чун рахайтӀа, чна ана выявлятьнава документар авачир чилер, ишлемишиз документар авачир, документар аваз ишлемиш тийизвай. Ну, гьакӀни са шумуд ихьтин вопросар. Основной вопросар, гьелбетда, чи вилик акъвазнавайбур абур язва чил ишлемиш тавун и тухун кӀвалах дальнейший инсанри гьа чилер ишлемишун паталди чпин дуьз, чпиз чил ганвай рекьяй. ГьакӀни чна тухванва инвентаризация чилерин учебный школайрихъ, детский садрихъ чна агалнавай чилерин патахъай. Инани чаз гзаф нарушениярни акунва, расхождениярни ава, са шумуд школадин чилер документра сакӀ аваз, а фактически масакӀ ава. Гьабуруз чна гьазурнава гьакӀ актар. Алай вахтунда чна ирид школадин чилер чпи къайдадиз хканва, яни документра авай тӀимил, а фактически чилер гвай гзаф. Гьабур чахъ галаз, чеб чпихъ галаз кьадайвал, уточненияр кьуна, межевой планар авуна, кадастр учётда эцигна, чаз уже кадастр паспортар хтанва, и ближайший вахтунда чна гьабур измененияр хтада Росреестрда. ГьакӀни пуд детский садикдин чилерни дуьз къайдада авачир, документрихъ галаз кьадайвал, гьабурани алахънава, ибур чна шаз авур кӀвалахар я, цӀи давамар хъийизва. ГьакӀни чна чи кӀвалахдин патахъай сельский администрацийрихъ галаз чаз соглашенияр авайди я, абуруз чилер гунин патахъай куьмек гун паталди. Вучиз лагьайтӀа сельский администрацийра специалистар авачиз хьуниз килигна, сельский администрацийрикай гьа кӀвалахар четиндиз кьиле тухуз хьуниз килигна, бюджетар тӀимил тир, абурувай дополнительный чпин кӀвалахдай инсанар кьабулиз тежез, комиссия по проведению торгов, четиндиз физ акурла, чи соглашенийра авай, гьабурухъ галаз чна санал кӀвалахда лагьана. Гьабурун обращенийралди чна алатай йисуз тухванва торгар. Ибурун кьадар чаз хьанва, чаз 32 участок ганва чна, общая площадь язва 877 гектар. Ина лагьайтӀа и советри почти чаз вири советрихъ галаз ава сад-кьвед хкатайла чилер гуниз. И гьакъиндай чи управлениедин счётдиз первоначально атанва 2 миллионни 83 агъзур манат пул. Гьелбетда, чна и пул чна вири гахканва бюджетриз сельский поселенийрин. Ахпа генани мад амай кӀвалахрикай рахайтӀа, чна сельский поселенийрихъ галаз тухузва гьамиша гьар йикъан кӀвалах, чи гуьзчив вилик кваз, чи райондин кьил Нариман Шамсудиновичан порученияр исполнять авун паталди, чна сельский администрацийрихъ галаз переписка ава, чна гьабуру санал кӀвалахзава, исятда лагьайтӀа авазва чаз ганвай поручениярни, и сурарихъ галай чилер оформить авун, михьи культурный, социальный объектрихъ галай чилер ва гьакӀ гьа объектрихъ чпин дуьз документар хьун паталди. Вучиз лагьайтӀа и кӀвалах чавай алатай йисуз давам куьтягьиз хьанвач. Гзаф сельский поселенийрин чилер, гьа сурарихъ галай дуьз документар авунвач. Ну, лагьайтӀа са паяр хьанва, са паяр хьанвач, за инал гила обязательно тӀварар кьун туш, гьи сельский администрацияди хьанва, абур чаз иналмишнава, и вацран эхирдалди чпи гьа вопрос куьтягьда лагьана. ГьакӀни чна алатай йисуз тухванва кӀвалахар, инвентаризация ийиз газопроводар и электросетевое хозяйство. Ибурун мана-метлеб вуч я лагьайтӀа, чаз поручение ава, чна чирун паталди лугьузвайди, бесхозяевое имущество. Яни газопровод ава, а иеси тайин хьанвач. ГьакӀни экверин линияр ава, иеси тайин хьанвач. Гьабурун патал са хейлин кӀвалах тухвана, чи работникар сельский поселенийрин работникарни галаз, Даркушрин сельский администрацияда, Новая Макадин, Грехановадин, Эминхуьруьн, Касумкентский сельский поселениеда гзаф кӀвалах тухванва. Ну, гьелелиг гьа кӀвалахни цӀи, и гатфар алукӀна, гьаваяр са тӀимил погодный условийриз килигна, генани давам хъжеда. Гьа кӀвалахни гьелелиг кьилиз акъатнавач, ну, гьамани чна кьилиз акъуд хъийида. Идалай гъейри чна администрациядин управление хьиз, чал къвезва гзаф тапшуругъар райондин руководство патай, гьакӀни маса отделрай, республикадай хквезвай кагъазар, абур ихьтин корреспонденция чаз алатай йисуз хьанва 455. Ибуру чна виридаз жавабар ганва, вири килигнава, сад-кьвед продлитьна срокар авайбур амазма, вучиз лагьайтӀа чилерин вопросар ахьтин вопросар я, чаз арзаяриз, заявленийриз килигиз са варз срок аватӀани, но квез чизва хьи, жемятдизни чун сталкиваться хьайила, гьа чил формироватьна, гьадаз регистрация авуна, вири кӀвалахар авун паталди са вацра агакьзавай туш. Гьавиляй са чун геж жезва чилерин вопросра ихьтин дуьз решенияр кьабулна, дуьз предложенияр гуз. Чна гьакӀни исходящий корреспонденцияр гьазурнава, кагъазар 230 лагьай виниз. Чна гьазурнава межевой планар, образование, чилер амун патал 37. Акъуднава чи внутренний приказар 34, гьазурнава памяткаяр, гьар рекьяй кӀвалахдиз гьикӀ тухудатӀа 17 лагьай виниз. ГьакӀни чна 1000-далай виниз 17 лагьай йисуз кьабулнава личный приёмдиз агьалияр райондин, гьакӀни маса патарай къвезвайбур. Ну, гьелбетда, виридан вопросар чавай решать ийиз хьанайтӀа хъсан тир, но инал лагьайвал, арзадиз къвезвайди я четин вопросар гваз, проблемный вопросар гваз. Чун алахънава вири вопросриз дуьз оценка гуз, дуьз рехъ къалуриз, яни чавай решать жез хьайитӀани дуьз рехъ къалуриз, жезвай случаяр обращаться хьана кӀанзава судриз, муькуь правоохранительный органриз, маса службайриз, чна гьабуруз дуьз рекьер къалурзава, вири гьикӀ дальнейший чпин действияр дуьз тухун паталди. Ну, внутренний кӀвалахдикай рахайтӀа, мад чна аваз чна тухванва гьар вацра кьве совещание тухуз работникрихъ галаз, вирида работникриз чпин функциональный обязанностар рикӀел хкизва, халкьдихъ галаз гьикӀ рахадатӀа, халкьдиз гьикӀ жаваб гудатӀа, вири чна обсужденияр ийизва. Чи совещанийра иштиракзава чи курирующий заместитель Оруджев Лаци Сабидинович, гьадани чаз дуьз рехъ къалуриз совместно чна кӀвалахзава. Им гила са ихьтин гъвечӀи чна гайи отчёт я. Заз гила са и отчётдилай гъейри гьакӀани са куьруь маса ихтилатарни ийиз кӀанзава чи кӀвалахдихъ галаз связанный. Заз лугьуз кӀанзава, чна исятда, вот, алатай йисан эхирда хуьруьн сельский поселенийрихъ галаз, вири главайрихъ галаз хьанва соглашение о передаче полномочий муниципального земельного контроля на территориях сельских поселений. Яни вири сельский поселенийри чпивай муниципальный земельный контроль дуьз тайинариз четин тирвиляй гьа полномочияр гахканва чаз. Четин лагьайла, вучиз лагьайтӀа чна ина, чи Нариман Шамсудиновичан тапшуругъдалди чирайла, абуру тухванвай муниципальный земельный контролар гьикьван аватӀа, чаз вилик йисуз районда чаз авазва вири тухванвай пуд муниципальный земельный контроль. Сад чаз сельская администрация Касумкент, то есть Новая Мака, сад, и кьвед сельская администрация Касумкентский. Ибур гьелбетда лап тӀимил я. Муниципальный контроль чилерин гзаф важиблу кӀвалах я. Аниз хьана кӀанда чпи вахт-вахтунда планар, плановый проверкаяр тухун паталди, внеплановый проверкаяр тухун паталди чпин вири положенияр, муниципальный земельный контрольдин, назначитни инспекторар, гьабуру чпин кӀвалах дуьз тайинрун паталди. И къвезвай йисуз чна гьа кӀвалах гьабурун паталай, гьабурун куьмекдалди гьелбетда, совместно тухуда чи управлениеди. Чна планироватьнава исятда 200-лай виниз муниципальный контроль тухун патал йисан къене. Има тӀимил туш, има, вучиз лагьайтӀа гьар са муниципальный контрольдиз кьведра, иногда пуд сефер выезжаться хьана кӀанзавайди я, экъечӀна кӀанзавайди я. Чи районда чилер там 1000-лай виниз аватӀани, ну, чун гьа 200-хъ галаз агакьна, чна, если чна тухвана дуьз материал хьайитӀа, чаз са пуд-кьуд йисан къене чна полностью и райондин вопросар хиве кьада. Муниципальный контроль тухунин мана-метлеб вуч я лагьайла, чаз аквазва гзаф чилер, гзаф хуьрера, да, исятда за лугьун, даже половина, в лучшем случае, гьар са сельский поселениеди гьана авай чилерин са пай использовать ийиз хьайитӀа, хъсан я, мад использоватьзавач. Дуьз лагьайтӀа, алатай йисара а кӀвалах генани слабозвай тир, и последний кьуд-вад-ругуд йисуз яваш-яваш чилер ишлемишиз гатӀунва, багълар кутазва. Чаз и чилериз, чи райондиз привлекать хьанва инвесторар, гьабуру чилер ишлемишзава дуьз, халкьдиз кӀвалахдай чкаяр жезва, гьакӀ чна территорияда ДаркӀушрин, гьакӀ территорияда Ортастальский, Зардиян участокда, КӀварчагъа, Юхаристальда, Ашагастальда, инра чаз интенсивный багълар кутаз инвесторар ава, гьабурун кӀвалахдалди, заз чидайвал, халкьни разизва, чилини кӀвалахзава, и халкьдиз чпиз кӀвализ доход къведай рехъни хьанва. Гьаниз килигна и муниципальный контроль тухун за инал са текрар хъийизва, чаз итог кӀанзавайди я, гьа чил инсанрик ганвайбуру ишлемиш жезва. Уже 15 йис я чна чилер арендада гуз. Са шумуд сефер чна ина выступленийрани ана хьайиди я, чна бес использоватьна кӀанда, использоватьзавайбурук гахчуда, чи цель-задача чил гахчун туш, чи цель-задача язва чили кӀвалахун, кӀвалахиз тун, раз чил ганватӀа гьада кӀвалахун. Гила заз чидайвалди уже 15 йис алатайла, чи цель-задача жеда ишлемиш тийизвай чилер гахчун. Чаз, не в том смысле, не только чаз и районда, чаз республикада, чаз на уровне Российской Федерации, чи председатель правительствади авай ихтилатрикай квезни ван атана уже, ишлемиш тийизвай чилер гахчуда ва ишлемишзавай ксарик гьабур гахкуда лагьана. И къвезвай йисуз гьа вопросдай чна лап чӀехи гуьрчивал тухуда ва садни бейкеф хьун лазим туш. Чна ийида проверка, чил ишлемиш тийиз хьайитӀа, чун мажбур жеда или в добровольном порядке, или в судебном порядке гьа чил гахчуна ишлемишдай касдик гахкун. Гьавиляй квез исятда вахт амазма, яваш-яваш и гатфарин сезон гатӀунзава чаз использование чилер, мартдилай, апрелдилай. Чун проверкадиз къведалди куь чилер ишлемишиз гатӀунна куь кӀвалах ийиз хьайитӀа, гьелбетда, чаз квехъ жедай вопросар тӀимил я, ахьтин ксар чна поддержкани ийида. Имаз чилин ишлемишунин гьакъиндай. Мад квез заз вуч лугьуз кӀанзава, чаз чна гьакӀни чи муниципальный имуществодин патахъайни са куьруь ихтилат ийиз хьайитӀа, чна алатай йисуз тухванва гьабуру рекьяйна кӀвалах. Чун хьанва чи арендный платаяр, арендадик ганвай имуществойрин патахъай пулун такьатар райондиз хтун паталди чна иштиракнава судебный процессра, арбитражный судра, маса вопросра чна иштиракнава Верховный судра, чи районрин судра, чна кхьенва иридалай виниз искар ганва судриз. Исятда производствода амайбурни ава, чна выиграть процессарни ава. Чна имуществодин патахъайни исятда кӀвалахзава, перечень муниципального имущества ава чаз, реестр. Гьа, гьам порядокдиз хкана, гьана вири имущество чи гьа перечендиз гьа къалурнаваз хьун паталди, исятда ингье чна алатай вахтунда чаз ингье и чӀехи дворец культурыдин вопрос чна куьтягьна. Исятда чи гъиле авазва, куьмек гузва чна сельский поселенийриз, Герейханово и Новая Мака, гьабурун дворцы культурыдиз, типовой клубар авай чкаяр я. Гьабур программадик кутун паталди, гьабуруз республикада гьабур ремонтдай такьатар, пулунин такьатар ахъаюн паталди, гьелбетда, документар хьана кӀанзавай дуьз порядокда. Ну, заз инал лугьуз кӀанзава, 2009 лагьай йисуз чна гьа документар, им уже шумуд йис, и муьжуьд-кӀуьд йис алатнава, гахканватӀани, гьайиф хьи, гьабурун документар арадиз до конца гилани атанвач. Гьа йикъар чун гьабуру алахънава, гьабуруз чна куьмек гана хьизди, гьа программайра участвовать жедайвал, чна гьабурун документар ийиз куьмек гуда. ГьакӀни чна чи райондин кьил Нариман Шамсудиновичан поручениедалди формироватьнава чилер под аллеи благоустройстводиз, яни ЦӀийи хуьре, Артастальда, Шагастальда, Хористальский поворотдал тарар акӀурдайвал, гьана благоустройство авун паталди, аллеяр, паркар къайдадиз гъун паталди. Чи МБУ-дин къуватралди чна чи зданидин, трёхэтажный зданидин вилик квай благоустройстводиз внимание гана, чна гьана кьуранвай чкайрал цӀийи тарар гахчуна, цӀийи тарар акӀурхъуна, территориядиз гъана хирхир вегьена кьулухъ галай чкадиз. Гьахьтин кӀвалахарни чна авунва. Мад, гьуьрметлу тамашачияр, гьа инал заз чи куьруь хьтин отчёт куьтягьиз кӀанзава. Яб гайи квез чухсагъул, чанар сагърай.